Fíxeno por ti, tío. Hostia, tes a Medusa 10, non o sabía. Ese Cuculain ten unha poucas estrelas. Daño, fai daño. Dixen daño, tío. O sea, que pesado. Que pesado, tío. Que che dixen que fixeras daño, non? Xa está, tío. Rapidito. Pois ter baneado mellor. Tío, descarado, vaite ao puto azul, que sempre ves pa aquí. Tío, se vas coller o azul, vai po azul xa. Pois nada. É que vai puto pringao, tío. Bueno, hai máis posibilidad de ganar con pouca entrada, está ben. Eu tería collido. Tío, pero limpa. Tío, limpad os putos minions. Asquerosos. Dalle, dalle. Ves, non é tan difícil, tío. Solo lle tedes que dar cando este no meu taunt. Aquí non é tan difícil xogar, eh? Quero dicir. Pero solo tes que pegarlle o daño cando estén collidos por min. Si, eu tamén. Ves? Ala, outro Aegis. Cando eu colla a alguén pegarlle duro. Tío, paca. Pero sal de aí, tío, que fas? Que é un puto bufo de mierda, tío, que fas? Tío, que... Triple. Triple, hermanos, triple. ¿Cómo? Ah, bueno. Pero merecía eu. Pero nadie lle pega. Joder, macho, non valedes pa nada. A ver. Carallo é mesmo. E que podemos facer combazos buenísimos, tío, entre os tres. Así que estade atentos. Cuidado. Tranquilos, que veño. Vou a coller, eh. Joder, macho. Nunca facedes nada, tío. En fin. Xa estamos morrendo. Cuidado. Vamos, vamos. Vouno pillar, eh. Ui, no. Que me meto moito daño, tío. Ah, llaga de mierda. Tío, pero non é normal. Que estás morrendo? Dígolle a Escila, tío. Sí. Joder, macho. Puto cohete de mierda, tío. Pero que fas? Bueno, vou a perseguir, eh. Sí. Ala. Sí. Tú vas tirar algunha ulti na partida, digo? Sí. Pois ultis non tiraches, que eu te vira, eh. A este. Joder, macho. Pirarse. Ahora sí, ahora ulti sí, ¿no, cabrón? Cando eu cho digo, no. Puto inútil. Se che digo que tires, tío, gárdala pa morrer. É que, vaya pavo, tío. E ahora morre el. No, tú non morres, tranquilo. No, tranquilo. Que teño xel, tío. Joder, macho, cúrate ben, eh? Non corras polo fénix. Ah, xa queres rondear. É que é un rayao, tío. Joder, están tirando o fénix e dice, buah, vou a curar ao 100%. Normal que perda, malo. Se vou 4-2, tío. Vou top kills. Bueno, pues como queirades logo. É que solo tedes que atacar cando eu tiro o taunt. Tío, se estou diante, tedes que pegar e xa está. Pois poñerse máis adiante, cagaos. Vade, vade que tiro ulti. No, pirarse, pirarse, pirarse. Pero esperad aí, porque creo que o están facendo. Hai que vir. Vale tirar o fire, no. Bueno, vale, vámonos, Marcos. Perdemos o Fénix. Pero había que defender, había que defender. Ahora claro que da igual. Tirou bici a Aegis, eh? Sí. Darlle, darlle. Ok. Cuidado. Mátalo. Pero... Pírate. Corre, corre normal. Se andas hacia atrás vas más lento. Hai que meter ultis. Pois antes non llas metestes e morrestes igual, así que... No, é que lle hai que meter a todos. A ver. Hostia. Non sabía. Mm. Bueno, pois esperamos. Nada, primeiro hai que matar os outros. Hai que dar os tres. Eu teño que coller os tres e vós tedes que pegarlle. O seu é que os vaiamos pokeando, que eu tiro o taunt e Estila tiro dous. Eso sería o propio. Porque así xa están baixos. Claro, pero ilos pokeando era o propio. Claro. Nada, está perdido.